Noj qab nyob zoo tsoom mloog uas hmov thiab tshua. Hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg uas yuav coj los piav rau tsoom mloog sawv daws tau mloog ua ke. Txoj dab neeg ntawm no kuj yog tshwm sim los tau ntev ntev no lawm thiab, kuj yog kuv niam ua tus muab rau kuv piav rau tsoom mloog sawv daws tau mloog. Txoj dab neeg ntawm no kuv kuj muab rau lub npe tias tuag nco ntsoov rau los hem cov txiv tub no na. Yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, thov nej ho qee lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv mloog kuv niam txoj dab neeg ntawm no seb thaum pib txog rau thaum xaus es yuav txaus ntshai thiab txaus xob ib ce npaum li cas na. Thaum xyoo 1982 los yog 83 ntawd, thaum ntawd kuv niam tab tom yuav kuv txiv tsis ntev xwb, ces kuv niam nkawd rov qab mus saib niam tais thiab yawm txiv nyob rau puag nram lub qub zog los yog lub zos Phuam Veeb no na. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus txog nram lub qub zog los yog kuv niam lawv lub qub zos ntawd, ces kuv niam yeej muaj ib tug niam laus uas xub yuav txiv dua kuv niam twb li ntawm xya yim xyoo lawm. Ces kuv niam tus niam laus no nws yeej muaj muaj mob li thiab, thiab tsis tas li ntawd los tus txiv laus pheej cem cem kuv niam tus niam laus no thiab. Tus txiv laus ntawd mas hu ua Ntxoov Kub no. Ces kuv niam tus niam laus no thaum ntawd nkawd mus txog, nws kuj muaj muaj mob tas zog thiab, ces nkawd kuj mus nrog dab laug thiab nrog tus txiv laus no zov. Lawv hmo ntuj lawv kuj mus zov zov ob peb hmos thiab, ua li cas txawm muaj ib hmo ntag. Hmo ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj npaj ntxov ntxov thiab noj hmo tag nrho xwb nkawd xub mus ua ntej. Ua li cas nkawd mus txog tim tus txiv laus lawv lub tsev, nkawd twb tsis tau nkag hauv tsev, ua li cas pom tib tug dawb paug sawv ntawm ib sab ntug qhov rooj. Ces nkawd txawm ntshai tsawv thiab na. Ces nkawd txawm mus txog ze tsawv ua li cas cia li pawv lawm. Ces nkawd mus nrog lawv zov hmo, hmo ntawd nkawd kuj pw tim tus niam laus ntawd thiab na. Ces ua li cas kuv niam tus niam laus tais Maiv no mas nws pw mas nws tab muab nws ob sab tes coj los vuag nws lub caj dab ntawd, dawj nws lub caj dab, xyov yog ua li cas lawv yeej tsis paub li thiab na. Tab sis qhov no twb yog thaum uas nws dai tuag tag lawm mas lawv mam paub hais tias yog nws yuav dai tuag es nws pheej dawj txoj hlua li ntawd. Ces nws pheej dawj dawj li ntawd tau ib ob hmos ntawd thiab. Ces tau ob hmos tom qab ntawd, tus tais Maiv no nws kuj kheev, nws kuj zaum tau, nws kuj sawv, nws kuj nyob nws lawm thiab. Tab sis tus txiv laus no mas yog ib tug neeg uas tsis tshua los tab cuab tab yig heev. Ces tus txiv laus no nws kuj nquag nquag mus haus dej haus cawv thiab na, mus ncig zej ncig zog haus dej haus cawv yeej tsis paub los yuav los pab lub cuab lub yig li thiab lauj. Ces xyov yog li cas kuj tsis paub nkawd teeb meem mus los thiab, tab sis tau ob peb hnub tom qab ntawd ces tab tom uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav rov qab los tsev no ntag. Tag kis ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj npaj yuav los tsev, dab laug lawv kuj npaj ntxov ntxov thiab lawv kuj tua qaib ntim kuv niam nkawd su tib si. Ces kuv niam tus dab laug tus ntxhais txawm mus nraum zoov, lawv ua ib lub nyuag vaj rau hauv qab tsag thiab ces muaj ib co txiv duaj ntau ntau nyob ntawd thiab cov txiv duaj kuj nyuag. Ces lub niag vaj ntawd tab tom txi txi dib thiab, lub caij ntawd yog lub yim cuaj hlis ntawd thiab tab tom txi txi dib ces dab laug niag ntxhais txawm mus de de dib, kev de kev xam na ua cas pom kuv niam tus tais Maiv los yog nws tus phauj Maiv ces nws thiaj tias, Txiv, leej twg dai dai vaiv vias tod? Ces dab laug txawm teb tias, Koj hais dab tsi me ntxhais? Phauj Maiv dai dai vaiv vias tod, tsob txiv duaj tod. Ces dab laug thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv sib tw dhia tuaj xauj ua li cas kuv niam tus tais Maiv ntawd txawm sib dai tuag tod lauj. Ces lawv mam mus muab txo, Nqa loo rab txuas mus txo los ces kuv txiv puag nkaus, ces dab laug txo kiag poob los na ua cas nplaig hlauv leg xwb lauj, qhov muag mas twb yuav tawm tam sim ntawd lauj. Ces kuv niam lawv ntshai ntshai tas zog li thiab lawm, ces lawv mam coj mus puag tim tus txiv laus tsev, rau qhov tus txiv laus lub tsev ntawd los kuj nyob tsis deb tsis ze thiab. Thaum lawv coj mus txog tus txiv laus mam sawv nuj nuag tom txaj los, ces tus txiv laus twb tsis paub li thiab. Tab sis qhov no kuj tsis paub hais tias yog vim li cas li thiab, tsis paub hais tias yog nkawd sib ceg li cas. Es kuv niam tus tais Maiv ntawd yeej muaj muaj mob thiab, thiab ua li cas, cas nkawd ho sib ceg li cas tus niam tais no thiaj tuaj dai tuag li ntawd. Ces lawv kuj muab pam ces tus tais Maiv no lwj lwj tas zog li thiab na. Ces lawv muab faus tag tau ob hnub peb hnub ntawd ces lawv txawm muab faus tag. Cas ua li cas txij kiag lawv muab faus tag mas hmo ntuj ntawd mas aub mas to to tas zog tsaus ntuj zuag xwb ces rau qhov lawv muab faus tsis deb, muab faus rau sab nyuag nraum roob xwb thiab ces hmo ntuj mas aub mas to vij vij vawj vawj ib hmo ib hmo li lauj. Niaj hmo ces tus txiv laus no lawv yeej tsis tau luag li lawm. Thaum ntawd ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd los yeej tsis tau los tsev li thiab, txawm niaj hmo mus nrog lawv zov hmo thiab ces ua li cas lawv mus ntaus phaib mas yeej tsis tau luag li. Ntaus phaib zov hmo lauj, sawv lawv tuaj nyob zov hmo, kuv niam kuv txiv nkawd mas ntshai li ntshai xwb lauj, rau qhov ib chim zoj xwb ua li cas los kig kuag thiab pob zeb mas los kig kuag saum tej ru tsev xwb thiab, mas lawv yeej tsis tau luag li, ua rau yeej tsis tshua muaj neeg tuaj nrog lawv zov hmo li ntag na. Ces dhau ntawd los tau ob peb hnub tom qab xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm los tsev lawm. Ua ntej nkawd yuav los tsev ces nkawd los txog pob tom kev puag nram hav npliv no ntag lauj. Nram lub zos, nram lub hav npliv nram no mas dhau ntawm lub zos ntawd los puag nram no mas ntxhab ntxhab thiab muaj ib tug nyuam dej os. Ua li cas nkawd los txog nram kwj deg no, cia li tib teg av puag pem qaum kev tuaj zuag rau ntawm nkawd ub, nkawd yeej tsis tau luag thiab lawm thaum ntawd. Ua li cas nkawd twb sawv ntxov ntxov los thaum ntawd kab tias ntshe yeej kaj ntug thiab tab sis tseem ntxov ntxov yeej tsis tau muaj neeg dua kev ntawd thiab lauj. Thiab tej ntu kev ntawd mas lawv yeej hais tias muaj muaj poj ntxoog thiab khawv khawv pom poj ntxoog thiab no, tab sis nkawd yeej tsis paub tias yog poj ntxoog los yog kuv niam lawv tus tais Maiv ntawd. Tej zaum ntshe yog kuv niam tus tais Maiv ntawd nws los txawb rau nkawd rau qhov nkawd khiav los tsev lawm ces nkawd los mus tsev lawm ces ntshe nws pob av rau nkawd xwb. Ces kuv niam nkawd kuj kav liam thiab ces nkawd kuj ntshai thiab tab sis nkawd los tsev lawm. Thaum lub caij ntawd mas yeej tsis muaj lus cav los yog tsheb loj li na, lawv los ko taw ntawd los ti nkaus puag pem Noom Hej no thiab tsis tas li ntawd los nkawd tseem los pem Noom Hej no ti nkaus puag tim Phuam Eeb no na, kuv txiv lawv lub zos hu zos Phuam Eeb no ces lawv nyob puag tim Phuam Eeb ub. Ces lawv los twb yuav luag ib hnub ke thiaj txog puag tim zos Phuam Eeb no lauj. Tim zos Phuam Eeb no los kuj yog ib lub zos nyob npab npab nauj thiab. Ces kuv niam lawv los tsev, ces kuv niam thiab peb niam pog lawv mus puag tim teb, lawv mus ua teb yeeb rau sab puag tim Phu Noom. Ces lawv mus ua teb yeeb ces kuv niam thiab niam pog nkawd txawm sib sib tham hais tias, niam pog txawm nug kuv niam hais tias, Es nyab, hnub i neb mus hais tias koj tus niam tais tuag no, yog tuag yog ua li cas? No ces kuv niam txawm hais tias, Ub, hnub i wb mus ntawd wb twb yuav los tsev na, ua li cas kuv niag niam tais Maiv ntawd nws ho dai tuag kiag tom thawj thiab ces wb thiaj qha tau ob peb hnub ntawd wb thiaj tsis tau los, ces wb mam los no. Twb yog kuv niag niam tais Maiv ntawd dai tuag na, kuv kuj tsis paub hais tias yog sib ceg li cas los yog ua li cas kuv tus tais Maiv ntawd ho dai tuag thiab tiag no ces cia li txawb kiag lub pob zeb puag pem luag teb tuaj nrov kloog rau ntawm niam nkawd ib sab lauj ces nkawd ces ntsia to kiag nkawd yeej tsis tham txog tus niam tais ntawd lub npe kiag lawm rau qhov tham tsis tau li lawm. Tus niam tais no mas yeej hem tas li thiab yeej nco ntsoov tuag los yeej leej twg hais txog nws lub npe thiab piav txog xwb ces nws yeej los hem los txawb pob zeb rau li. Ces kuv niam lawv ntshai ntshai piav tus niam tais no lub npe li os. Ces nyob rau tim uas tus txiv laus lawv tsev mas los yeej niaj hmo los hem thiab. Muaj ib hnub tus txiv laus tuaj mus nram teb, ces tus txiv laus los lig lig tas zog na. Thaum ntawd lawv kuj ua ib lub niag chaw yug qaib yug npua nyob rau pog nram kwj ha thiab, ces txiv laus lawv txawm los tsev. Ces txiv laus tseem coj txiv laus ob niag me nyuam nkawd lawv los tsaus ntuj zuag thiab lauj thaum ntawd. Ces thaum ntawd lawv pab txiv tub twb yuav los txog tsev thiab ces tus txiv laus los yog nkawd txiv ntawd txawm hais rau nkawd tias, Me tub me ntxhais, neb ua ntej mus, mus rauv taws tej na, es kuv mus hauv hlob lawv seb tag kis hlob lawv puas khoom mus nrog peb ua teb mus dob nplej no. No ces tus txiv laus ntawd txawm nkag mus hauv hlob lawv tsev lawm. Ces ob tug me nyuam ntawd, ob nus muag ntawd kuj los rau tom tsev no. Ua li cas nkawd los qhib qhov rooj thiab txo kawm tej tag nrho ces nkawd kuj nqa ib lub nyuag teeb kab kab los thiab. Cas nkawd kab yuav mus muab txhuv los ua na, ua li cas pom tib tug dawb paug nyob ntawm tag lawm. Ces nkawd tsis tau luaj, nkawd qw tib suab ces ob nus muag mas ntshai li ntshai xwb, tawm plaws rov qab tuaj tom nws txiv no. Tab tom nws txiv ho tawm ntawm uas lawv tus hlob ntawd tsev los thiab. Ces nkawd txiv thiaj hais rau nkawd tias, Ua cas cas neb rov qab tuaj txog no? Hais li ntawd muaj ceem tsawv thiab npau taws tsawv rau nkawd ces nkawd, Hu txiv, ua li cas es wb mus tom tsev na, wb cas mus muab txhuv los ua na, pom tib tug dawb paug nyob tom tag tiag txiv. Wb tsis tau luag thiaj tuaj tom koj no. Hais li ntawd rau nws txiv los yog tus txiv laus ntawd ces tus txiv laus, Neb dag xwb pob, nyaj tsis muaj dab tsi npaum neb hais os. Tiag ho txiv, koj tsis ntseeg koj mus me. No ces lawv rov qab los tsev lawv los, ces tus txiv laus kuj los kab kab kuj tsis pom dab tsi thiab. Ces hmo ntawd lawv pw ntag, pw txog ib tag hmo dua ntawd ua cas pheej hnov phov lauj kaub tais diav tas zog li thiab zoo li hnov ib tug neeg mas pheej nquag los ua tshais ua hmo na. Ces tus txiv laus ntawd txawm kab lub nyuag teeb ntawd los xauj, xauj xauj ua li cas tsis pom neeg li thiab ne. Thaum kab teeb los lawm ces ntsiag moo to lawm thiab. Npab ntshe yog miv los yog nas ne, ces kuj rov qab mus pw lawm. Tag kis txog 3 moos ces lawv pw, lawv peb txiv tub pw tiaj los kaj ntug ntawd, ua li cas hnov zoo nkaus rauv rauv taws tshuab tshuab taws lawm ne. Ces tus txiv laus ntawd txawm sawv los mus na, ua cas kab teeb los mus cas tsis hnov lawm tab sis taws ho ciaj ciaj lawm. Ub, zaum no tus txiv laus ntshai ntag na, paub hais tias yog nws niag poj niam ntawd los hem lawm ntag, los rauv taws lawm no ces tus txiv laus khiav los tsa ob tug me nyuam ob nus muag ntawd sawv los. Thaum lawv sawv los txog ces lawv kuj los kab teeb tag tsis pom dab tsi thiab tab sis hnov aub mas tom vij vij vawj vawj puag pem tej qaum tsev rau puag pem hav zoov lawm, mas lawv yeej tsis tau luag li thiab na. Ces tau ib ob lub hlis thaum tseem tshiab tus niam tais ntawd tseem nyuam qhuav tuag tsis ntev ntawd xwb ces tus niam tais ntawd niaj hmo los phov vaj phov tsev xwb ces lawv yeej tsis tau luag li na, rau qhov lawv peb leeg xwb thiab ces lawv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li thiab lauj. Ces tau tsis ntev tom qab li plaub hlis ntau los yog tsib hlis ntawd ces tus txiv laus kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Lis thiab. Ces tus txiv laus no nws kuj los sab laj rau kuv niam tus dab laug hais tias seb lawv ua neej ua tsav ua dab laug lawv puas pom zoo nws yuav tus hluas nkauj Hmoob Lis ntawd, rau qhov hais tias lub neej los lawv tus muam ho tau tso tus txiv laus no tseg lawm thiab ces nyuaj nyuaj tas zog li tsis muaj neeg los nrog lawv khwv noj khwv haus, tsis muaj neeg yuav los mus ua liaj ua teb. Yog hais tias lawv mus ua liaj ua teb lawm los ho tsis muaj tus zov tsev li thiab no ces tus dab laug kuj pom zoo rau tus txiv laus no mus yuav tus nkauj Hmoob Lis no thiab. Ces lawv kuj mus hais mus zawj tau tus nkauj Hmoob Lis no los ua tus txiv laus no tus poj niam. Tab sis tus niam laus no los nrog lawv nyob ces tus niam laus no kuj hlub hlub ob tug me nyuam tas zog li thiab. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd xwb, li ntawm ib hlis ntau ntawd xwb ces kuv niam nkawd tab tom txog caij hlo hlais yeeb thiab los. Ces kuv niam nkawd txawm xa xov mus rau kom niam tais tuaj nrog nkawd hlais yeeb nyob rau pob pem Phuv Eeb pem Phuv Noom pem no. Ces niam tais txawm tuaj nrog nkawd hlais yeeb ntag lauj. Thaum peb niam tais tuaj txog ntawd ces lawv kuj mus hlais yeeb nyob rau pob tim Phuv Noom thiab lauj. Ces thaum lawv mus hlais hlais yeeb lawv twb los so hauv lawv lub tsev teb lawm. Ces kuv pog kuj tsis nyob twj ywm thiab, kuv pog txawm nug hais tias, Niam Poj Cuag, zoo li hnov hais tias koj tus me ntxhais dai tuag no es yog ua cas cas ho dai tuag, thiab tsis tas li ntawd ntu no hnov hais tias tus vauv ho yuav lawm ib tug niam tshiab lawm es tus niam tshiab pom hlub ob tug me nyuam thiab no. No ces niam tais txawm teb peb niam pog tias, Ub, niam Poj Cuag, kuv yeej tsis paub hais tias xyov yog lawv muaj lawv teeb meem dab tsi es tus me ntxhais ho mus dai tuag lawm. Ho qhov uas tus vauv ho mus yuav tau ib tug niam tshiab no, tus niam tshiab no los kuj yog peb cov nkauj Hmoob Lis thiab, hlub hlub kuv ob tug me nyuam ntsuag ntawd thiab. No ces cia li txawb ib co pob av no tsuag rau saum tsev, ces niam tais thiab niam pog nkawd ces ntsiag to thaum ntawd lauj, rau qhov nkawd paub tias hais tuav nws lub npe lawm ces nws npau taws ces nws los hem nkawd. Ces nkawd cia li tsum kiag nkawd tsis tham ntxiv li lauj. Ces txij li ntawd los ces yus cov uas yog cov txheeb ze nws, koj yeej piav tsis tau nws lub npe li. Yog piav thaum twg ces yeej hnov txawb pob av rau koj thiab yeej los hem koj xwb. Ces kuv niam txoj dab neeg uas tuag nco ntsoov rov los hem no, ces kuv thov muab piav los xaus tso tseg li no xwb. Thov ua tsaug rau tsoom mloog uas hmov thiab tshua uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mloog kuv piav kuv niam txoj dab neeg no thiab. Yog li ntawd thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau tsoom mloog sawv daws kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, nyob kaj siab lug xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.